Remove, reinstall. Windshield Isuzu D-Max 2012. We are located here at Barangay Dasal, Sibuna, Guimaras. Parang bakod ko ngayon pero siya lang nakuntakan nyo. Tok-tok. Sige lang, ikis-kison na lang na karon. Ikaw di bla video kay gana ka? Sige lang, ilimpyon ta na. Tok-tok na ay. Remove, reinstall kay nag-leaking due to tok-tok. Kinalawang na yung frame.